Ikibazo cyiza cyane sumu superstar nimba yitwa sumu superstar Yesu sumu superstar Yesu ntari muri level y'abastar Yesu niba amuhanura ku gihe cyangwa ku bihe Yesu ararengeye ibyo byose kandi baza ari umuntu azi Yesu cyangwa atamuzi cyangwa azi Kristo atazi Yesu umva biratandukanye ariko icyo nzi cyo nuko ndiko ndaraba Yesu Kristo uwo jewe nizeye n'uwo twizeye kuvuga yuko Yesu ntashobora kuja muri kategori y'abastar kuko Shalom wakunzi wa Rehoboth TV kuri muka muri kumwe na Drap amakuri director wanje ni John Nabukuye nyene vyama. So today twagiye muri rimzi wa gospel kabakana mu producteur w'indirimbo Last ni GN250 boy. So reka tushobora kumwega tumubaze kuvyerekeye akazi kiwe akora k'indirimbo muri gospel abashe kuduha umuco kuvyerekeye akazi kiwe akora. Mute boss. Sawa cyane gose namwe ni sawa. Je nakomeye ko ndashima Imana. None ko dusanze umengo ukuritegezwa rugira usoho kugende cyane. Amasaha kora yari yaheze wa no Story Friday rero harandi magahunda nico gituma twaya dusohoke. Okay. Uri muri rimzi kandi kongera akamuproducteur w'indirimbo ukora indirimbo eske n'ibiri birakora kwifatanya gukora indirimbo no kuvyerekeye ku producteur w'indi ukora amandirimbo z'abandi z'abandi bagims biravana n'ingene murapanga gahunda ziwe uzi gutunganya neza umwanya wawe byose biroroshye kuko imiziki iwangira afise umwanya wayo n'imiziki y'abandi kagira umwanya wayo kandi simenyanyura jenyene duhinyanyura turi babiri kandi kenshi ubu iyo nshaka kuririmba indirimbo yiwanje ndayihundi muhinyanyuzi canke agira commande nk'akaro nkagira commande kundi producteur akankorera beat ayi mangashama amajwi ndakamixa cyaje nka mixa donc sinkore byose icarimwe. Yeah. Okay, merci. So jende tuzi hari indirimbo uruko gusohora vuba. Indirimbo nayo indirimbo tumaze iminsi igihe kintu adakora indirimbo. Hari indirimbo yasohoye yitwa Fantastic. Ushaka kutubwira kuvyerekeza iyo ndirimbo mbega ya ndirimbo yindi niyo ushaka kutubwira ingene yoba yitwa komisata yizwa kayimena. Indirimbo merukira gusohora yitwa Imana iraganje abakurikirana social media zanje barabizi yitwa Imana iraganje iri kuri YouTube niyo merukira kandi yasohokanye n'amasanamu haraheze ndibaza ukwezi kurenga gatoya yitwa Imana iraganje. Okay, je twabonye ko indirimbo yitwa Fantastic iri mu forme ya laga c'est vrai? Yes, from est-ce que je mukugitira tubona ukora mu guhindagura style uririmbamo est-ce que zose zishoboye cyane? Yego ndazishoboye cyane kubera ya ntazishoboye simba ndaziririmba ariko novuga umudiho wanje wa mbere ni rap niyo novuga ni rap iri muri hip hop ndashaka kuririmba dancehall ndashaka kuririmba hip hop donc rap ndashaka kuririmba na R&B donc cyangwa afrobeat benshi ko bakunda kuzitandukanya kuko iyo uzi rap ubushobora gukora iyo uzi neza rap ubushobora gukora neza iyindi midiho ikurikira kuko imidiho myinshi cyangwa nka yose iva muri rap yanco gituma dushobora kuririmba amastile menshi bitangoye kandi ababizi bo abamaze kuzumviriza barabyumva yuko yo ndize ndaririmba bariyo. Yeah. Barakoze kutubwira ko ushoye amastile yose kuririmba. Je nta ndirimbo abantu benshi mwiyumvira impamvu yaririmbye Esther ndirimbo tubona ko mu DJ yitwa Patman. Eske habaye ikigo mu ndirimbo nawe eske hari kimwe yasize mu ndirimbo ushaka kuduha umuco ko message yanjye nawe ati Patman ari mu ndirimbo akora ikiko ari kuya cover indirimbo eske yamazi ikimwe ndirimbo ko hari na Jim gusa. Hari ahantu yavuze imbere inyuma ya introduction yaravuzemo
yaravuzemwo donc we bibimuranga kuko byari mu mugambi wo gushobora gukora indirimbo hamwe n'aba DJs batandukanye bo mu Burundi b'abarundi hamwe n'abaririmbyi batandukanye baririmba sekira cyangwa barimba gospel ariko toujours ndiko ndirimba donc harimo gospel harimo ijambo ry'Imana harimo inkuru nziza ariko nkazikorana n'abandiririmbyi benshi batandukanye rero yari mu ba DJ twakoranye n'inyuma narakoranye n'undi mu DJ yitwa DJ Bahe rero hajya umwe wese ashiramwo novuga tushe yiwe nk'umu DJ muri Esther yarayishizemo hanyuma natashoboye kuboneka mu masanamu hanyuma indirimbo irasohoka ariko yarari hari ico yakoze uko nigiye yakogwa yarari ngaha je twakunze kubona kera arakorana n'umuntu witwa Pechi na Frey bapa indirimbo kandi twumva aho dusoma yuko aho bageze bagushimira eske bajya bari nezi babiri hari ico bafashije byashe kujya ntamwe n'amaso bagezeko ego novuga yuko narashoboye gukora ico nategerezwa cyangwa ico nari nshoboye gukora nkuko amaze kubikorera abaririmbyi benshi batandukanye baririmba imidiho donc baririmba gospel n'abandi baririmba sekira navuga ko Pechi na Frey twarakoranye igihe kitari gito bagitangura kandi baza yuko twaraberaniye umugisha yego narababera umugisha nabone barambera umugisha kandi narashima ibyo bakoze n'ibyo babandanya bakora yego je hari indirimbo wasohoye yitwa ngo Yesu mu superstar kamera message ashaka gutanga ku bantu kugira bashire kumenya Yesu ari mu superstar mbega ni iki ukabwira Yesu n'umuntu n'uyu cyangwa Yesu n'umwana w'umucunguzi kwaha image y'ukungene wewe Yesu wamubona nkuko bandi ko ijya ndirimbo hari benshi bakritisa avuga ati ngo waje akritika ivyo ni muri bimvye yasohoye sinzi ko ushaka kuduha umuco kuvyerekeye iyo ndirimbo washe gukora ngo Yesu mu superstar kugira ako araba kuri mwanya interview bashe kumenya impamvu yasohoye iyo ndirimbo Yesu mu superstar ikibazo cyiza cyane sumu superstar nimba yitwa sumu superstar Yesu sumu superstar Yesu ntari muri level y'abastar Yesu niba amuhanura ku gihe cyangwa ku bihe Yesu arengeye ibyo byose kandi baza ari umuntu azi Yesu cyangwa atamuzi cyangwa azi Kristo atazi Yesu umva biratandukanye ariko icyo nzi cyo nuko ndiko ndaraba Yesu Kristo uwo jewe nizeye n'uwo twizeye kuvuga yuko Yesu ntashobora kuja muri kategori y'abastar kuko iyo mvuze abastar cyangwa aba superstar turabona abastar benshi batandukanye n'aba superstar benshi batandukanye baba biyisi cyangwa no muri Bibiliya bariyo ba Paulo ba Mose aravyumva akabayo ba Enoki batanapfuye bakaduga mu juru ko nyene ariko nta nahamwe Enoki dushaka kumugiranya na Yesu kuko Yesu urabizi Yesu w'i Nazareti yaravutse arinda apfa atarakora icana kimwe ariko abandi bose nakubwiye abo bandi bose barafisemwo doze y'ubuntu 100% cyo tuma Yesu abwira ari 100% Yesu Kristo nawe akaba Imana 100% kaciba Yesu Kristo rero maze kuba Yesu Kristo ushatse kumuha akazina gashaka gatoya gashoboka ni umwami w'abami gato kanyuma ariko ntaja muri kategori y'abastar ngo Yesu ngo bashize ngo kuri Forbes nimba ari Forbes hari inyamakuru bandika ko abastar ngo Yesu ngo Jay-Z Beyonce munsi ngo Rihanna cyangwa ngo Paulo Matayo ya Yesu ni umwami w'abami Yesu niryo zina twahawe munsi y'izuba kugira ribe izina rirengeye ayandi mazina yose kuvuga haba mu ijuru izina Yesu riri hejuru y'andi mazina yose haba no ku isi haba no mu kuzimu na Satani arabizi rero navuga yuko Yesu nta buryo nabo mushaka kumuzana ku bastari bashaka gupfejo cyangwa igejo bakabibagira bakabora ntibazuke Yesu kwanza barabizi Yesu ni Imana ikarungika Yesu ku isi Yesu agapfa kazuka agiye mu ijuru akaturungikira muhemu yera ari we Yesu nyene bagarutse wese mu ijuru ubutatu bwenda gasubira akaba alpha na omega bakaba Imana imwe yicaye hano hamwe kandi iri kumwe na twebwe navuga yuko Yesu nashatse gubaha igicapo cha Yesu ntwasuye kumugeranya n'umuntu novuga umuntu buntu nyene
umuntu ashaka gupfa bakamwibagira cyangwa inkuru yiwe bakayireza imanu hatoya. Yesu nta majambo afise dufise tushaka kumudekriva naho twimba indirimbo zose twarinda dufatwe turaririmba Yesu wenyine twufa twabihejeje. Naje tuma nashaka yuko abantu sikuvuga ngo napinze ngo ivyo yaririmbye wundi ujya biravana n'abantu ko arashikiriza icyumviro kuko nk'uburi kuganira n'abantu bari kwirigara cyangwa ugiye kuganiriza abashinga amateka abantu bicaye ntubaganiriza mu mvugo imwe cyangwa ko mvuga imvugo muri rusangi. Yesu nawe arashaka kuba ariko avuga ariko abwira abantu bazi yuko umusuperstar umuntu wataye kuko razi hari abantu bumvise no musiko Jesus azakuza bo kwiyahura kugira bagende ku muracha ya Beyonce ariko bitandukanye natwe uko Yesu ajera bizi ninge nazoza nituzomubonesha amaso gutya ni contact y'imhemu nizo haba yagushika agarutse ubwa kabiri tumaze imyaka 7 iyo mu kirere tugarutse gucungura Israel turi kumwe na Yesu aho no simazo bari contact cyo tuma Yesu akajambo akazina gatoya n'umwami w'abantu gatoya aratubwiye kuvyerekeye indirimbo yiwe sumu superstar. Okay, badusigure vyinshi n'umse yuko ngo Yesu arenya wa superstar twumva naho bahuriye. Okay, indirimbo yabagiye kwisora haize imist kumva hari umuririmbyi wa Sekira yavuze mu ndirimbo yiwe yavuga ati ngo je nango nakirwa wundi ngo gacha ngo vyavuze bya bindi nyene avuga na Big Zov na Prince Mushindi ariko singi ndabara mwishura namusore ndina mwishure mugi batuyavuzemo eske mugi mwayifashe gute amaze kubabwira ry'amajambo mu ndirimbo yiwe kuki mutashoboye kumwishura kandi mufise impano kumubwira yuko namwebwe kuko hari n'umuririmbyi wasubirije mu kana cyane ariko n'imisanzu mwa mutumye eske ngo mwavyakiriye gute kuvyerekeye iyo sije yo kungena yabwiye kandi n'umuririmbyi aje kubishura mutamutumye. Navuga yuko twebwe turaba minister sivyo akazi tukora n'akazi navuga k'Imana turakoresha ingabirano Imana yaduhaye kugira dushobore gukora kandi akazi kayo cyo gituma umuntu apinze canke akaducokora yicokoye abana b'Imana bugucokora Imana ni ibintu byo mu buryo bw'imihemu bitegerezwa gutorerwa inyisho mu buryo bw'imihemu. Twe nta kuntu nakumwe nivugiye kuri jewe nta kuntu nakumwe yo gushaka kumwishura kuko sishobora kwishura umuntu tutari cyambere mu bwami bumwe kuko Yesu barigeze kumusaba igitangaza marabwira ati umukate w'abana sishobora kuha imbwa. Rero hari ibintu nashobora kwishura umuntu tutari mu bwami bumwe umuntu utari mu bwami bumwe sishobora kumwishura ibintu kuko ibintu byo namwishura byose nashaka kubitahura no mubwira ivyo muri Bibiliya bisomeka nk'uguti no mubwira ivyamwemuye no mubwira ivyisi taboneka mu buryo bw'imhemu niyo bitahura nico gituma nta nyishu nimwe no gushobora kumuha nta nyishu nimwe no gushobora kumwishura kuko wenyene yabivuze wenyene arazi ko atari ivyo arazi ni Jesse nchangaruka kwigwanira kuko nkena ari muri jewe na Yesu Kristo ari muri jewe sije no mugwanira ahubwo niwe yongwanira kuko mwemu afise ubushobozi bwinshi cyane gose bwo gushobora gukosora tuza kuja muri Bibiliya cyane ngo tubigire birebe barabizi ucoko ihanga ry'Imana ibishobora kuba ko ni vyinshi ariko kandi ntavyo tugusabiye ahubwo tuba tugusabira kugira Yesu ashobora gukora ko namwe yera utahura ivyo taruzi sino nta nyishu nini ariko wamwishuye biravana n'ishurirwa canke no objectif yari afise ariko kuri jewe sino mwishuza amajambo kuko mu mira wanje arakora naho ntuba ndiko ndavuga isigaye ko mu bikorwa vyawe kwa nyene mu Saint-Esprit amwishura akamwishura kuvyerekeye okay je icyo cyane none kubaza kuvyerekeye nabwo ko points zibiri. Point ya mbere gute ubaye mu buzima busanzwe apari kuririmba apari yuko uri mu director mu kuvyerekeye indirimbo mu producteur ko indirimbo eske ni cyaho kindi kintu mu buzima busanzwe ukora cyangwa kundi ubaye mu cyungara ritandukanye ngene sanzwe mbayeho nyene nka GN ndi open ndatwenga gake cyangwa kenshi bivanye ntama ikindi nkora nuko nyene birabijanye n'umuziki byo nkora byinshi
directing ku muziki wavuze haba ku vy'iwanje byo kuririmba cyangwa byo gukorera abandi hakaba hari n'ubundi buzi ariko atari kenshi cyane bwitwa akandi kazi kitwa ni domaine yitwa aquariophilie ariko benshi ndabizi ntibayizi nanje gituma ariko novuga yuko atari kenshi cyane ndayikora kenshi cyane mba ndi mu vy'umuziki nivyo ni focaliza gashako cyane hama ivyo bindi navyo biza rimwe hanyuma mu buzima naho mbayeho novuga gute mbayeho nka Jane nyene mbayeho nka Kristo ariko muri style ya Jane nyene okay atubwiye nabaye atubwiye kumene yuko ufise kandi hazokora je nari ndirimbo rero mwisanzwe hari benshi bavuga yuko ya ndirimbo yirimbye gute kuko adashaka kugira abamarayika barengeye 99 ko adashaka kugira abamarayika barengeye bangahe urumva so ya ndirimbo ngo bavuze ngo sinzi ko shaka twisaga part gato yigira kujya ndirimbo bati ngo abamarayika ngo 99 ngo amajana 9 amakambi amajyana mvuze batayo abari ibigizwe n'amakambi atatu amakambi atatu barimo basoda nk'amajana atatu kaca bane ko bandestima ndavuga abari batayo imwe irimo amakambi atatu ari igikigaruka kuba 205 kabiri ubusa gatanu iyo nisobanuro ya kabiri ya 205 niyo batayo mareka amajana 9 hacangira na 15 novuga baba atera proche bagendanira ujya muntu abatwaye iyo batayo yari mu mvugo novuga umuntu ashaka gutahura ariko ikesiyo yari indirimbo yo kuvyurira ukwizera ku ba Kristo zera kwa navuga shetani mvi nyuma bwira abakozi bawe bamvira navuze abakozi ba shetani uvuga shetani n'abamarayika bamanuka kandi bamukorera kuko ubu shetani kawaida ntakora hakora bajya abakozi biwe kuko ishengero twebwe ntituraduga ngo tuje mu ijuru amarona ariko ndesplika yuko umukristo wese urafise ubushobozi buhambaye kujya yari yaravye ku misozi bari kumwe yambwiye ati abajya baje kudutera yo woraba impande manika kugura amaso arabona imikogote yuzuye kuko yari kwabona hari vide ariko mu buryo bw'impemu hari amabatayo hajya abazungurutse kandi ajejwe kuba proteja kuri bajya bariko baraza babonesha amaso sasa yari indirimbo yo gukangurira abantu kugira umuntu Kristo wese ahanari cyangwa umuntu yamenye Yesu amenye yuko atari wenyene kandi nta na kimwe cyoza kigutera ubwoba kijanye n'utuntu twa shetani rumvuza marayika amajana 9 ni bakiya cyane kwa marayika bahari kuko ntibaharurika Imana abamarayika murazi ko twe tubarusha agaciro kandi abamarayika ikindi nako mbwira Kristo ko abamarayika si twe tubakorera abamarayika bagejwe kudukora n'abakozi bacu twe tuvukana na Yesu ni wa mbere imfura navyo ngo mu bavyawe n'Imana ariko turavukana ni imfura ariko twese kandi tugakurikira no kuvuga ibyo yose aronka natwe nivyo turonka izo aronka cagiye shetani yaje kumugerageza ngo niwite hasi ngo amango bagusame donc ni dere même face abamucungera natwe nibo baducungira kuko ubuturu umwe nawe okay abafise kibazo kuceke ndirimbo mwavyumvise avuga ati ngo mvinyuma shetani mvinyuma ngira abakozi bamvinyuma so adusigura ikindi mushaka gusigura nico izina giwe ririko ico risiguye so je turagushimiye cyane gose kwaduhaye umwanya kuno munsi kuko hari byinshi wari kujyamo ariko bahagaritse kugira ashobora kuduha umwanya so imbere yuko turangiza sinzi gushaka kuduha freestyle gato ikomsa tufite tuvuga kajambo kanye mu gira freestyle komsa naba kwa dukurikirana menye yuko GN by'ukuri tutihenze GN twagiye kuraba mu GN twifuza ko dushikira kuraba Ichare megisha sinkiri wabundi I'm a special man sinkiri wabundi Ichare megisha sinkiri wawu si o sinkiri wabundi I'm a special man Ichare megisha I'm a special man mfise bamarayika amajana 9 iyo ndyamye 15 baba bazengurutse umutwe je simenye duparara twa shetani na shetaniya sindi wawundashaka kurasa tari umusoda genda babwire ko ataco nkoma uryoye canke ubabare ntaco buhindura ku mugambi wa data kuri J sindi ndagukina kanje ndategeka bagakora abamarayika ba papa bo ntibaruha ntibafungura ntibasaza bamabari on time up ntibacika umutekano ni wose ni 205 like father like son big spirit
bro, big up sana my friend, big up sana bro, muranyemeje. So ubutaha turi kumwe kandi ndi muririmbyi, ariko niwagire ugira comments kugira GN 250 boy ashoye kumenya icyo mushaka kumuvuga ko icyo mu muterere vyeke indirimbo ziwe akora. Vraiment kandi ntibagire kugira kugira abone ngaho hepfo mubona nga kugira tubashe dukurikirana cyane ibikorwa byo gukora misi biri imbere, kuko dufite inkuru nyinshi n'abaririmbyi benshi twiteguye kugisha interview mumenye ivyabo ingene bigenda. Kandi ntibagire no kujya kuri channel ya YouTube ya GN250 boy na Instagram byose ndazi ko yifise, mubashe kumusuiva ndibaza na ndone nyene babwiye, nta kandi cyongera ko c'est vrai, nta kandi cyongera ko. So ciao, turi kumwe. Yes.